Le guetteur d'aurore, poème à la mémoire des résistants, de Françoise Chaperon. En souvenir de son père, Jean Mazet, et de ceux qui ont donné leur vie pour la liberté, Alice Coudol, Jean Moulin, Victor Jara, Guy Moquet, et à tous les anonymes de tous les pays du monde qui ont versé leur sang pour qu'à tout jamais la lumière revienne et aveugle les ténèbres. Quand le soleil replie son éventail, et quand deviennent flous les épouvantails, quand le paysan rentre ses moutons au bercail, quand le laboureur fourbu ôte son chapeau de paille, quand la lumière soudainement bascule et s'évapore doucement devant le crépuscule, quand à l'horizon elle joue les funambules jusqu'à n'être plus au loin qu'un point minuscule. Le soir tombe lentement, et c'est enfin la nuit. Tout s'endort, et l'humain vérifie bien son nuit, avant de s'endormir chassant les rêves enfuis, levant l'encre des songes, à tout jamais détruits. Debout à la croisée, un être veille encore. Attend-il une étoile ou bien un météore? Les yeux écarquillés, il épie dehors. Le guetteur noctambule veut voir poindre l'aurore. Ce n'est pas tant l'aube qu'attend ce somnambule, c'est plutôt un halo, une ombre qui déambule, la rayure d'un spectre affamé et blafard. Un humain est flanqué, poursuivi des barbares. Que veut-il se traquer à l'œil morne et hagard du pain, de l'eau, pour dormir un hangar? Une voix amie, le chant des maquisards, pour que renaisse une âme que la douleur égare. Car il se souvient, cette âme martyre, jour et nuit la hantent encore les souvenirs du train maudit et du voyage si long des déportés écrasés dans des wagons de plomb. Quand on pense au vol lointain d'un bourdon, quand l'insecte affolé se heurte à un vieux tronc, quand il rase la terre et se déchire les ailes, et qu'il tournoie et râle dans un bruit de crécelle. Et brusquement, une oreille attentive perçoit une vague rumeur. Au loin, un chien aboie. Le bruit enfle, et ce sont des bottes le pas lourd qui résonnent et martèlent la terre d'un bruit sourd. Ces pas sans faux pas qui marchent en cadence hurlent dans sa tête, et la réminiscence des noms aboyés aux cordes des potences des pendus pour qui est tombée la sentence. Ses jambes, levées toutes en même temps, qui du corps se redressent brusquement et qui claquent sur le sol durement en retombant, c'est le défilé des casques triomphants. Il le poursuit et galope ce pas de l'effroi, ce pas que les vainqueurs nomment le pas de loi. Il sonne le glas et la désespérance. La liberté,
c'est le crime. Et c'est la résistance.